Hey! Okay, all right. Okay. Kota vhadzulapo vha vhupo ha Mutsha na vhupo ha nga tsini a vha tsha ḓo tambula nga u ya kule kule hangei vha tshi ṱoḓa u renga aluminium ngauri i hone khamphani ya IMWN General Services Aluminium and Glass henefho badani ha Mutsha u livhana na Twins Funeral Services kha gondo ḽa u bva Thohoyandou u livha Letrichat hafha zwino ndi musi mushumo u tshi khou shavha zwanḓa workshop yashu ri ita freme dza mafasiṱere ra vha dzhenisela na ngilasi dza aluminium mahothi a aluminium mahothi a garadzhi ri ita na gethe ra ita na tsimbi dza kha balcon mahothi vhone sa khasiṱama vho tendela u ṋanga dizaini ine vha funa riṋe ra i bvisa yo tou ralo zwi konadzea na kha zwoṱhe zwine ra zwi ita i nga vha vothi ḽa nnḓu kana ha vha vothi ḽa garadzhi ri a vha itela one nga nḓila ine vhone vha funa hafha imwn general services aluminium and glass ri kona na u vha itela aḽa mavothi a u honyana a aluminium one mahothi a gratshi a tshamba zwoṱhe zwine ra ita ri a deliver nahone delivery na u vha dzhenisela zwone ndi mahala vha humbule hezwi ri tshi vha ḓisela vothi ḽa garatshi ri ḓisa na motho khathihi na remote ya u vula vothi ḽa garatshi yavho ra ḓisa na beṱiri ntswa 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 dza motho uri vothi ḽa garatshi yavho ḽi ḓi vula na musi muḓagasi wo khauwa nga maanḓa hu tshi vha na dzi load shedding vha ḓivha Aluminium i vusa nnḓu na dza kale musi dzi tshi tamiwa nga vhahura na vhafhiri vha gondo na vhone muṋe wa nnḓu vha i tama. I a vuwa nnḓu mani vhone vha wana yo tou naka. Vha ri vha kha ḓi sengedza tshelede, lay-by yo tendelwa. Vha a tendelwa vha badela na nga miṅwedzi ya 15, hezwo ndi ṅwaha na miṅwedzi miraru, uri vhone vha songo tshipiwa vha pfa vha si tsha kona u badela. Vha badele nga hune vha nga kona. Ri tendela na vhaḽa vhane vha nga kona u bvisa 50 percent ra dzhena fhasi ra ita mushumo we vha ri humbela vha kona ha u fhedzisa ḓuvha ḽine ra deliver. Heyi ndi Trellis Burglar yo ḓi shumiwa henefha workshop yashu ha mutsha. Kha vha ri founele kha 082 9327 427 kana 073 8074 839 vha renge gethe kha riṋe. Ri rengisa gethe ṱhukhu na khulwane ya u dzhena vhathu na ya dzigoloi. Mishumo yashu hafha IMWN General Services Aluminium and Glass yo naka nga maanḓa. Zwino takadza ndi zwa uri zwoṱhe ri vha rengisela nga mutengo muṱuku. Ra sedza na nḓila ine vha nga kona u badela ngayo. Kha vha renge zwoṱhe zwa aluminium kha riṋe ngauri ri pfesesa tshikwama tshavho. Ra wana nḓila ya uri vha badele zwi tshi leluwa. Miraga kha i takuwe nga vhunzhi. Ri hone riṋe vha IMWN General Services Aluminium and Glass. Ri ḓo vha thusa. A huna tshine ri si tshi kone kha aluminium. Email i ri khathumuthivi at gmail com. Facebook ya ri IMWN General Services. Kha vha ingamele miṅwe ya mishumo yashu kha heḽo siaṱari ḽa Facebook. IWNN General Services Aluminium and Glass. Ri vhomakone kha u nakisa nnḓu yavho.